Asino Unicorn, sete apre plizier ane aletranze, mo ti panse, ah, ok, mo fer enn fim a Lil Moris, enn landrwa kot tou Morisien zwenn e nou kapav trouv tout les sfer de la sosiete morisienn e bann diferan frotman ki sa sosiete morisienn la kapav ena. E evidaman, lakours ipik, se landrwa primordial pou sa kalite relationship la. Li pas atraver enn maryaz, li zwenn osi so sipervizer franse. Donk, ena, se kom enn zanr de triang amoure, quote unquote, me anfin, Aniksha, c'est une femme forte, donk ena enn swa a fer dan sa fim. Ba, mo finn, kom boukou Morisien, mo finn, apre high school, apre kolez, mo finn al Kanada pou etidie. E de la, finn al travay dan enn sant dar ki apel le Centre Phi. Mo nepli laba aster, me alepok, le Centre Phi ti enn, li kouma enn start-up koumsa, ek atraver sa, start-up la finn evolie, finn vinn enn de bann sant dar, enn major art center in Canada. Donk, e atraver sa, mo finn devlop enn intere pou fer bann fim. Mo ti ena touzour enn intere fer bann, ben, pa fer, me mo ti ena touzour intere avek le viziel, enn relationship avek storytelling. E atraver sa, mo gagn sertenn oportinite pou kree sa bann fim la. Asino Unicorn, sete apre plizier ane aletranze, mo ti panse, ah, ok, mo fer enn fim a Lil Moris, enn landrwa kot tou Morisien zwenn e nou kapav trouv tout les sfer de la sosiete morisienn e bann diferan frotman ki sa sosiete morisienn la kapav ena. E evidaman, lakours ipik, se landrwa primordial pou sa kalite relationship la. O tou, tou debi, mo ti ena enn vizion de koman eski lasosiete morisienn ete. E mo panse se ti enn vizion petet de zane 80, lepok kot mo finn ne ek evolie dan Moris. Me kan mo ti al filme, ti an 2012, mo panse, 2013, Moris ti deza sanze, ti ena boukou zafer ki ti sanze, e sa ti tre interesan pou mwa a trouv sa e kree sa fim la ki apropo enn zenn peser ki rev deveni enn jockey. Se jockey la, li vinn enn jockey finalman, se Alvinho Roy. Donk, vwala, sete sa lide prinsipal. E atraver sa, nou finn zwenn Soon Gajadhar, Robbie Burke, ki alepok ti sanpion jockey pou Soon Gajadhar, me osi a Lil Moris. Nou zwenn boukou dimoun, enn gambler e enn bookmaker, Hassan. Donk, vwala, atraver sa, nou finn zwenn tou bann zwer ki dan sa lanvironnman la. Mo panse ki sa depan bann fim ki mo fer, se vreman bann fim quote unquote, ki bizin viv dan festival circuit. So, nou bi, akoz se enn kolektif, se pa zis mwa ki fer fim la, ena bann prodikter, ena bann akter, et cetera. Tou enn ekip. Nou bi, se vreman fer enn fim ki al dan bann festival, donk, e se la ou vreman fim la pran vi, fer enn tourne de festival e atraver sa, petet ena bann vant, et cetera. Eski nou zame atann nou a sertin tip de festival, be nou kone ki nou fim kapav prone pou sertin festival. Donk, nou ti al la Berlinale, ki enn de bann gran festival mondial, ki ti enn sirpriz pou nou. Comment ça se passe dans ces endroits-là ? Ben, basically, se la ou to gagn pou rankont bann lezot filmmaker, pou get bann lezot film. Me se vreman enn espes gran party ki bann la fer e to gagn pou zwenn enn boukou dimoun ki kapav interesan pou laswit de soz. Wi, Aniksha, ki mo finn tourne an 2018, se listwar d'enn zenn fam de la diaspora tamoul ki koumans travay dan enn sant dapel a Lil Moris. E atraver sa, li pas atraver enn maryaz, li zwenn osi so sipervizer franse. Donk, se kom enn zanr de triang amoure, quote unquote, me, anfin, Aniksha, c'est une femme forte, donk li ena enn swa a fer dan sa. Lafason nou finn tourne, nou finn vinn avek enn lekip kanadienn, enn mini ekip kanadienn, e nou finn travay avek enn gros ekip morisienn. D'ailleurs, shout out to Gavin Poonoosamy ki finn ed nou trouv boukou bann dimoun ki finn ed nou dan sa fim la. Par exanp, Nishi Bihari ki aktris prinsipal, li ki finn introdwir mwa a Nishi, li finn introdwir mwa osi a Sophie Robert ki finn ed nou trouv boukou landrwa, trouv boukou crew member osi, parski Sophie, li enn realizatris a Lil Moris, li finn osi travay dan lindistri, donk boukou led de plizier personn a Lil Moris, e ti vreman interesan trouv sa, bann Kanadien, bann Morisien vinn travay ansam, nou ti vreman anvi kre enn atmosfer ki pa repet. Par exanp, fim la koz lor post-colonial lifestyle. Nou ti anvi kre enn atmosfer ki pa repet sa, donk ena touzour enn dialog, touzour tou bann input ti welcome e ki bann striktir de, par exanp, Sophie ti asistan realizatris. E donk, nou ti ena boukou, boukou dimoun dan nou lekip ki kanmem involve a enn degre desizionel dan sa fim. Sekter sinematografik a Lil Moris, ba, ena enn ti bastion de realizater, David Constantin, ki pe fer so fim dayer biento, ki la prezan, zot fer bann fim, ena diferan fason ki zot fund zot bann fim. Donk, antan ki sinema nasional, mo pou dir ki nou pena enn sinema morisien. Nou ena bann Morisien ki fer fim, me nou pena enn sinema morisien. Donk, kiltirelman, se pa, nou pa pe expect gagn enn fim morisien a tout lezane, preske mem, pou dir ki, oh, ena enn sinema nasional. Ena, biensir, le rebate scheme, ki interesan, me le rebate scheme, se ki lexperyans ki mo finn gagne, se ki, parski mo finn esey gagn le rebate scheme, pas atraver plizier striktir finansie, nou finn sanz boukou zafer pou reysi fit dan kategori rebate scheme, e finalman, nou pa finn gagne, nou pa finn gagn li. Kifer? Parski zot dir ki fim la finn gagn, fim la se ti enn grant depi Canada, which most filmmakers, if you're an independent filmmakers, se atraver grants, atraver diferan asosiasion ki to kapav kre to bann fim. E dayer, mo panse ki David inn gagn grant atraver OIF pou fer so fim. Me nou pa finn gagn rebate scheme la ki ti pou ed nou pey mie bann Morisien, ankouraz petet gagn plis crew depi Moris, ankouraz enn sertenn indistri e kiltirelman tre interesan parski se enn Morisien, mwa, enn Morisien, ki pe fer enn fim, e se pa enn etranze. Donk, seki mo trouve, se ki ena enn ti group Morisien ki fer zot bann fim, ena enn willingness dan government body pou fer fim a Lil Moris, me eski zot willingness plase dan bon landrwa? Eski li for culture, for national cinema? Eski li dirize pou sertin tip de fim spesifik? Parski lor zot sit, zot pa vreman state enn mission. Sa se bann soz ki mo panse Lil Moris kapav fer mie. Bann government bodies kapav fer mie. Se promote culture e le sinema morisien. Seki mo kone, se ke selman sertin tip de fim ki gagn the rebate scheme e sertin tip de fim ki aparet lor lasenn nasional. Hopefully, atraver Lil Kour, sa lane, an 2020, pa finn gagn Lil Kour, mo pa krwar zot pe prepar Lil Kour pou 2021, petet an 2022. Donk, se vreman atraver festival, fim la, li pe touzour tourne an se moman. An se moman, li a LA e a Palm Springs. Donk, pou bann drwa de rezional, mo pa kapav zwe fim la partou, mo pa kapav donn fim la, met li online gratwitman ou kwa ke se swa. Li bizin vreman atraver, li bizin fini so parkour festivalie pou answit petet kapav zwe li Moris. Moris, enn lot zafer, se ke mo panse ki bann senn lokal ena kanmem enn devwar promote sa bann filmmakers ki fer fim a Lil Moris. Sa ti group filmmakers ki mo ti pe fek mansione oparavan, ena enn devwar fer zwe zot bann fim. Mo finn esey zwe I've Seen the Unicorn dan lasenn nasional de Lil Moris. E malerezman, zame mo pa finn gagn okenn repons. Se enn fim tre morisien. Lezot proze, mo pe travay lor enn lot fim ki mo pou fer Moris. Deza, mo finn gagn enn research grant pou sa, e se lor le séga. Donk, les origines du séga à travers l'océan Indien. Donk, séga, maloya, séga tanbour, Rodrig, et cetera. Donk, li touzour an enn faz tre, tre, tre preliminer. Donk, e an se moman, nou pa kapav vwayaze, donk, it's not for now. Mo pe osi ekrir enn fim apropo bann Morisien ki vinn imigre Kanada pou travay dan lindistri animalie. Zot vinn dan bann rezion di Kebek pou travay dan bann labatwar, et cetera. Ena boukou Morisien ki vinn isi, donk mo pe rankont zot dayer dan 2 semenn, mo pe al zwenn zot, koz koze. Donk, sa se bann proze ki an vi, e plizier dot, hopefully. Mo panse ki li inportan root nou culture, parski sinon nou pou bliye li, nou pe anvi vinn enn prosin, petet enn prosin Singapour, enn prosin, enn pei tre westernized, me nou ena boukou, boukou rises ki dan lakiltir ki existan, ki vivan a Lil Moris, e mo panse promote sa, met sa de lavan, vreman, vreman inportan, parski se atraver set memwar la ki nou kone kisannla nou ete, parski nou tou bann Morisien, nou bann imigran sorti dayer, ki finn, boukou finn perdi zot rasinn. Mwa, mo kone, mo finn perdi mo rasinn atraver mo koneksion a Lasinn. What is my connection? I don't know. E mo kone boukou Morisien dan sa sitiasion la. Donk, se inportan ki nou root nou culture, pou ki nou ena enn idantite for.